Hola niños y niñas, espero que se encuentren súper bien. Hoy vamos a tener una súper clase porque vamos a realizar una serpiente y lo vamos a llamar el despertar de la serpiente. Con esta actividad vamos a tener un reconocimiento visual y una asociación de la consonante S, porque su sonido es claro como el de una serpiente. Muy bien, mis amores. Pero para esta actividad necesitamos unos materiales. Una hojita de flop, marcador, unas tijeras, necesitamos un palito, una lanita, papelitos de colores verdes y pegamento. Muy bien, vamos a dar inicio a la actividad del día de hoy. Con el marcador vamos a realizar en la mitad de la hoja un puntico que va a ser nuestro modelo, nuestra referencia para realizar el espiral. Muy bien, y nos vamos a ir como si fuéramos a realizar un caracol en trazos de espiral. Muy bien, y voy a comenzar desde el punto, comienzo a girar, muy bien, nos va a quedar súper esta serpiente. Muy bien, después de haber realizado el espiral, vamos a recortar todo el círculo. Vamos a recortar por fuera todo el círculo. Todito lo vamos a recortar. Muy bien. Después de recortar el círculo, vamos a observar por qué nos va a quedar de esta forma. Y lentamente con las tijeras voy a comenzar a recortar por la parte de la colita. Bien, por la parte de la colita voy a comenzar a recortar. Recorto, voy a recortar por el lado de la colita de la serpiente. Empiezo a recortar por el ladito de la cola. Muy bien, después de haber recortado todo el borde hasta llegar a la cabeza, vamos a comenzar a pegar todos los papelitos por dentro de la serpiente con papelitos de color verde. Nos va a quedar súper hermoso la actividad. Vamos a rellenar toda la serpiente. Claro, como es su sonido. Muy bien, vamos a seguir pegando. Claro, se llama S, pero tiene un sonido muy particular porque nos encanta, porque suena como las serpientes. Muy bien, vamos a rellenar por todas partes. Lo vamos a dejar bien lindo, esa serpiente. Lo hago rápidamente, nos va a quedar súper hermoso la actividad del despertar de la serpiente. Mientras que le vamos poniendo el papelito, vamos a tener mucho cuidado porque no queremos que nuestra serpiente se despierte todavía. Muy bien, ahora vamos a coger en la parte de la cabeza, vamos a hacerle un puntico, porque en ese puntico vamos a hacer un pequeño agujero. Vamos a realizar un pequeño agujero, lo podemos hacer con las tijeritas y voy a insertar la lana por el agujero que realizamos. Les va a quedar súper hermoso el despertar de la serpiente. Vamos a atarlo, lo atamos por la cabeza de la serpiente.
serpiente. Pues va a quedar súper lindo y ya está. Muy bien. Vamos a tener mucho cuidado que no se nos vaya a despertar la serpiente. En la otra punta voy a atarle el palito, porque lo vamos a despertar lentamente. La serpiente. Muy bien, ya lo atamos. Y vamos a sacar nuevamente la palabra y dice serpiente. Muy bien, mis amores. Ahora lentamente voy a despertar la serpiente. La voy a despertar. Está despertando. Muy bien, es súper larga. ¡Wow! Y puedo comenzar a jugar con la serpiente. Muy bien, está despertando la serpiente. La volvemos a dejar dormidita y lentamente volvemos a despertar. Mira cómo sale la serpiente de larga. Muy bien, vamos a acordar de ponerle la palabra serpiente. Muy bien. Después de realizar nuestra serpiente y haber despertado esta larga serpiente, nos vamos a dirigir a la página del libro Arcoíris y vamos a dirigirnos a la página 69, donde encontramos un lindo texto que nos dice Susi y Sammy. Vamos a identificar cuáles son las consonantes y en especial la S. Muy bien, esta actividad la vamos a hacer en clase. Luego voy a repasar, a delinear todas las consonantes que observamos abajo. Muy bien, será súper divertido con la ayuda de la serpiente. Muy bien, mis amores, espero que les haya gustado la actividad del despertar de la serpiente, porque podemos identificar esa consonante S, que tiene un sonido súper especial. Muy bien, mis amores, nos vemos pronto. Muchos abracitos y besitos para todos ustedes.